bara til að byrja þetta hennar stutta eða langa, ég veit í hversu langt það mér vera en bara til að byrja þetta gaming vídeo af fullt af gömlum klippum, þetta eru allt klippur sem ég bara vonum tölum þetta eru alls konar leikir, Fortnite, CSGO, Doom, Widget, Speedrunners og þetta er bara alls konar leikir í einu litlu vídeo upp bara því mér langar að nota eitthvað því ég spila, er ekki spilað það mikið á PC einmitt núna, ég er meira komin yfir á konsol en þannig að vídeo mér sem þetta ekki tækt í framtíðinu, ég finn eitthvað að lega út af því en þetta er bara blöndun af mörgum gömlum klippum úr mörgum leikjum og bara hann og það mun koma fleiri svona vídeo af því ég með fucking bara nautaskít hvað það er mikið að vídeo með í tölunum minni þannig ég ætla bara að koma þeim út og eða eins og ég geti fengið pláss fyrir meiri vídeo en þannig að ef það er einhverja nýja klippur eins og í næstu vídeo þá er ég komið með ný heyrnartól þannig það ætti að vera þannig að öðru sér hljóð þú veist, í mikrofónum mínum í vídeoum en endilega enjoyið þetta ég sá að eins og Eddie vinnur mig hann er búin að gera þetta bara svona tók bara klippur bara úr random leikjum og það er bara lítið fucking vel út en þetta bara í staðan fyrir að gera bara þú veist Fortnite funny moments og CSGO funny moments bara gera alla leiki bara eins og nei, bara gaming funny moments milli mína og vinnur mína þannig takk fyrir að horfa en ok, já, við bara pyrjum þetta Fuck, hvað það er okkur stöðal Ok, shit, my quality coming in hérna ég var bara að sjá að eila það er eitthvað að núna flestum af gömlu CSGO klippunum mínum af því ég var að spila í þannig 4x3 þá passa þau ekki inn í og ég er búin að googla netið að finna út í hvernig ég get lagað það en ég finn ekki út af því þannig það er mjög mikið af gömlu klippum sem er að kom CSGO klippum sem komast ekki í þetta vídeo en kannski komast í einhverja næstu vídeo því ég kannski finn út úr þessu en það er líka margar klippur sem líti ekki vel út það er ekki þúst bara það er ekki á öllum skjánum það er svona svarta bara hlið við hlið þannig að en það er bara CSGO allir hinna leikina ætti að vera alveg út í skján en já bara byrjum vídeoð so stupid sorry jump Borgaði eftir, borgaði eftir What the hell was that, Sean? Þetta var mjög cute sound, maður Ég geti ég sent vídeoinn á Discord Það er alltaf stórt Það er alltaf stór Your file is too powerful Max Fire. Max Please ekki fokka þessu upp alveg Yes, takk fyrir JÁ, OH MY GOD, QUAD FEED Ég mani í hvað hann var, hann er mani vel tóma OH, ég fekk hún latt headshot Þú ertu fokka grátt eitthvað eitthvað, what the hell Þú ert low fade Ah, my dick, hver snertir mig OH, AFI MINN, JÁ Sama imposter sakunan, tilbúin að Þetta var með eyjar Oh my god Ég no-scope eyjar þann Jesus Christ maður, þau drepa mest um leið Michael, ég held að þessi komið tíma að þú fyrir í fucking kynja aðgerðan sem þú ætlar að gera fyrir þrem árum Oh my god, I could be the memes. Would it be bitch?
Meme packet. Fresh. Meme packet. Meme packet. Joy. Fresh spaghetti meme packet. Baggy. Oh. I want some good baggy of memes. Baggy. My favorite meme baggy. Oh, can you call that? Yeah, Division 3, Silver 2. Small cocks beating blind kids. Go be big with people who lift, what the fuck? I had a type of period. To get the focus. To get the focus. Your mom is ready to get the focus. There is no heaven. There is Mountain Dew. Anti. Enemy this guy. Oh. Ég þarf ekki að gera mig. Anti. Ég stoppa því. Ég þarf ekki að gera mig. Hann meinar Ölu. Ég gerði því. Setur hann fram. Hér er allt opið. Theodór Elmar er eitt og þeirra vant Elvík. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Farinn á teginn. Farinn á teginn. Nei, hitt ekki. Get fucking good, bro! Get fucking good, bro! Get good! Okay, nice. Ég fara að gera reverse. Já, leiðu mér að fara undan fucking Pika einn sleikt upp ömmu þína. Nei, ég fór í menu! I'm done. Svo ég mun fara svona 50. Timing was a god. Já, ei, fokkan var þetta. Þið er eitthvað skúr. Þetta er frekar OP, sure. That's a spicy meme, boy. Má ég að prófa? Ó. Nice, það virkar. Ég horfði eitthvað skvist niður tröppunna. Sorry, I was just testing my gun. All friendlies have been... Nice one, man. Oh, I'm gonna... Oh my god, somebody kick. Oh my god, jump scare. Holy fuck. Oh my ass. Er ég að gera það? Ég er að því maður sér það ekki sjálfur.